Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat-sehat ya. Di masa saat ini jaga kesehatan adalah penting untuk menunjang kelancaran aktivitas kita. Nah, kali ini teman-teman kita akan belajar bareng-bareng mengenai pilihan upgrade di Lenovo Legion 5 Pro tahun 2023. Nah, apa saja pilihan upgrade-nya? Kita akan belajar bareng-bareng mengenai device ini. Oke, seperti biasa. Untuk melihat komponen-komponennya kita harus membuka bagian cover bawahnya. Kita balik. Nah, ini dia bagian cover bagian belakangnya. Nah, dari sini teman-teman jadi tahu ya bahwa covernya di bagian belakangnya ini pakai aluminium. Dan selanjutnya teman-teman harus membuka bagian bautnya yang berjumlah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 baut yang harus teman-teman copot. Nah, berhubung ini tadi sudah saya copot, maka akan lebih cepat untuk melihatnya. Nah, kita copot dulu untuk bautnya. Seperti biasa teman-teman, harus menyokal dulu bagian sisi-sisinya pelan-pelan ya, supaya tidak rusak. Nah, saya coba copot dulu. Nah ini dia teman-teman. Setelah saya buka bagian covernya, bagian bawahnya terlihat ini dia untuk komponen-komponen di laptop ini. Di sini ada ini dia, ini sepertinya RAM, dan ini dia sepertinya SSD-nya. Nah, berhubung ini masih tersegel semua, kita buka satu persatu. Untuk yang pertama adalah RAM ya. Ini ada hasilnya, kita buka. Ini ada seal supaya aman. Nah, ini dia berhasil. Jangan lupa pelan-pelan. Nah, di sini terlihat ya, ini dia. Jadi upgrade yang pertama adalah RAM. Di sini ada 2 slot, dimana tidak ada yang tersolder, sehingga teman-teman bisa menggantinya dari 2 slot ini. Sedangkan RAM yang sudah terpasang adalah 16 GB, dimana per slotnya adalah 8 GB DDR5 4800. Karena prosesornya Core i7 12700H, maksimalnya support yaitu 64 GB dengan speednya 4800. Nah, dengan hal ini teman-teman bisa menambahkannya per slotnya adalah 32 GB, sehingga totalnya 64 GB untuk semua slotnya. Jadi teman-teman bisa maksimalkan laptop ini dengan maksimum ya, dengan 64 GB untuk kapasitas RAM-nya. Kemudian dan akun yang kedua, ini dia. Ini masih terbaut, kita buka. Nah, teman-teman, sudah saya buka bautnya, dimana bautnya ada 3 ya per sealnya, jadi jangan sampai keliru. Nah, ini dia, saya buka. Ini yang terlihat adalah SSD, dan ini ada pendinginnya. Ini dia pendingin untuk SSD nya. Kemudian yang ini sebelah ini ada 3 baut juga yang harus teman-teman copot. Nah, seperti ini. Dari sini kelihatan bahwa pilihan upgrade yang kedua adalah SSD. Nah, di sini teman-teman bisa melihat laptop ini bisa dual storage, yaitu dengan menambahkan SSD NVMe Gen 4, maksimalnya adalah 1 tera untuk 2280 dan 512 untuk 2242. Bisa panjang dan pendek. Dan yang selanjutnya teman-teman bisa mengganti juga SSD yang sudah terpasang dengan SSD NVMe Gen 4 juga,
dengan maksimalnya 1 tera dengan 2280. Jadi panjang ya yang ini, sedangkan yang ini bisa panjang dan pendek. Jadi tergantung teman-teman menambahkannya sesuka-suka teman-teman. Nah, dari sini teman-teman jadi tahu ya bahwa laptop ini banyak upgrade-nya. Nah, dengan demikian saya ulang kembali bahwa Lenovo Legion 5 Pro tahun 2023 mempunyai pilihan upgrade. Yang pertama adalah RAM, dimana support sampai 64GB, dimana per slotnya bisa support 32GB DDR5 4500. Kemudian yang kedua, support dual storage, dimana untuk SSD nya support SSD NVMe Gen 4, dimana bisa menambahkan SSD dengan tipe 2242 maksimalnya 512GB dan 2280 dengan maksimalnya 1 tera, dan bisa juga mengganti SSD yang sudah terpasang dengan 2280 Gen 4 juga maksimalnya 1 tera. Nah, semoga bermanfaat bagi teman-teman. Jaga diri dan kesehatan. Wait and cheers.